I rumoh watèe neumanoe, bèk, watèe neumanoe mantong lam palang mon, na rok ureueng inong, neutré sôk, neu-eu keudroe, pansan deh. Nyan ieu lé gob. Meunyoe ié gob cit pansan gob dong tika gampông. Cit tèh. Aci neu-eu tèh uroe singoh, dum na le ureueng inong sôk siluweue, tapi ci neupareksa padum droe ureueng agam nyang na tom sôk rok. Hana. Ureueng agam pungo na tom neu-eu. Ureueng agam watèe pungo geumeulhon na, na ureueng agam meulhon, geumeulhon sayang, hana ija meusiôn bak brat tuboh geuh. Geumeulhon na, tapi ureueng agam pungo sôk rok hana. Berarti meuprinsip that ureueng agam, sampai pungo nyang rok han geusôk geutem meulhon. Di ureueng inong pakon han meunan prinsip, dak meulhon sampai pungo ku ikai han kusôk siluweue agam. Nyan na beumeunan. Nyang keujeuet maka lôn peugah mudah that-that Iblih tamong rot ureueng i. Maka dalam Al-Quran sering ureueng inong geupeugah, keupeue neupeugah keu ureueng inong sabe, teungku teuh dakwah sabe keu ureueng inong, keu ureueng agam pakon hana peugah, niet desya ureueng agam, le desya ureueng inong. Beudôh sidroe ureueng agam hana geusôk dupi, geucok keurusi, geuduek bak leuen teuh beungoh, geuduek meunan. Siuroe ju geuduek inan, trok watèe seumayang, geutamong dalam seumayang. Pajoh bu geuduek lom nan geuduek. Hana sapeue pih hana desya. Hana desya. Beudôh sidroe ureueng inong geuteubiet plak geuduek, hana geutôb ulèe geuduek, hana keung-keung gok, hana mupat-mupat, geupék mata-mata. Desya ban siuroe desya gara-gara buka aurat. Nah, mudah that desya geutanyoe inong. Bak mupat le that geutanyoe inong, peupaké gob ngon wab geutanyoe inong, tinggai seumayang meutaloe geutanyoe inong, tinggai puasa alasan, "Hanjeuet lôn puasa, teungku aneuk miet mantong ubeuet that, mantong galom kreueh ôn punyueng." Galom kreueh ôn punyueng nyang barô keuneuk kreueh ka na laén. Maka desya meusapat bak geutanyoe inong. Maka dalam Al-Quran geupeugah surat An-Nisa, surat ureueng inong. Hana surat Ar-Rijal, surat ureueng agam. Ikheun lé awaknyan keujamnya ibu kota, hantom ipeugah keujam bapak kota. Ibu neuh. Ureueng lahat-lahat caleg nyang keupeue keu calon bupati, bu neuh, bu ka inong. Adak meudeh kareuna agam pak pati. Meunyoe meunan payah, maka Iblih jidayu teuk Siti Hawa, roh geupajoh lé Siti Hawa. Teuh lheueh geupajoh, barô meunyeusal. Al-fikru qablur ribhan, an-nadmu ba'du khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian sungguh tiada berguna. Beudôh Siti Hawa jak lapor bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah, ka lôn pajoh boh khuldi paki." Geutanyong Nabi Adam, "Keupeue ka pajoh?" "Hom, jai kuteun roh Hawa dah." Oh, mana lagèe nan keu Hawa. Paki teuma, peue paki, paki teuma. Na sayang neuh keu lôn, oh, meunyoe sayang ulak barang. Kheun Nabi Adam. Mah meunyoe sayang neuh keu lôn, neupajoh droeneuh saboh, kheun Siti Hawa. Mah pajoh ilôn man. Ka meunoe lôn ka salah, nyoe teuntèe lôn geupeuteubiet u luwa lé Allah, tinggai droeneuh dalam. Mah meunyoe neupajoh droeneuh saboh, droeneuh salah, geupeuteubiet bandua ateueh luwa, meusapat lom i luwa. Pike Nabi Adam, sang nyoe cit meunan. Beudôh Nabi Allah Adam pajoh cit saboh. Watèe neupajoh lé Nabi Adam boh khuldi, neujak malaikat, ham, geuceukak bak takue. Bak takue geuceukak, meukeumat boh khuldi bak takue Nabi Adam sibuleuen hai mi. Sibuleuen Nabi Adam hanjeuet pajoh makanan, hanjeuet jieb ié. Nyang keu jeuet geuyue puasa sibuleuen. Nyang keu hikmah puasa sibuleuen hanjeuet pajoh bu, hanjeuet jieb ié. Untông sibuleuen meukeumat, meunyoe meukeumat sithon, meukeumat teuh. Meunyoe sithon meukeumat bak takue Nabi Adam, sithon puasa. Ma meunyoe sithon teungku soe nyang ka sanggob nyan that? Meunurot taeu tanyoe uroe nyoe, meunyoe sibuleuen pih mantong dum ureueng tinggai kan? Meunyoe sithon teungku sang bèk an tanyoe meungku imum hai karak nyan. Ku imum 2 buleuen teuka rukok ju bak jalan. Kiban ku imum, kèe 2 buleuen awak kaum ku. Kèe ku kili, maté ku, kèe ku teundeuk rukok, kèe ku teundeuk. Ha ni. Maka hadirin yang berbahagia. Ka keuh kareuna bak pajoh nyan ka keuh bandua neupeuteubiet lé Allah ka salah. Watèe ka salah nyan ka keuh ka salah kareuna pajoh larangan Allah. Nyang ka pajoh ata meudesya, bak watèe nyan Nabi Allah Adam pih meunyoe basa geutanyoe ka sakét ék. Nyan ka mulai sakét ék. Barokah na sakét-sakét ék. Nah, makanan syeuruga pajoh ju hana sakét-sakét ék. Nyang keujeuet lam syeuruga hana WC jih. Nyang meusti tanyoe tamong syeuruga teungoh hanjeuet hana jak peugah bak malaikat, "Malaikat, numpang tanya ya, toiletnya mana?" Beutôi malaikat pajoh laju inoe hana toh-toh. Jadi beda jih, idéh hana najih lé, sebab jih teumpat gleh idéh. Maka kareuna ka geupeutreun Nabi Allah Adam keunoe geupeugah di donya, treun u donya jak toh ék lé phon. Nyan, kalau meukawen donya nyoe WC Nabi Adam, maka geuboh nan dunia. Peue makna dunia? Bahasa Arab, kalimat dunia nyan dana bahasa jih. Dana nyan daki, daki nyan kalang, kalang nyan kuto. Nyang keu donya nyoe kuto, pat nyang ka gleh donya nyoe. Meusijeungkai tanoh lam donya nyoe hana teumpat nyang glé. Hana teumpat-teumpat glé. Mandum kuto. Nyang keujeuet tanyoe sabe-sabe meulabô ngon najih nyoe, tapeugleh droe teuh bak ék han gleh-gleh ék, cit lam WC tinggai pane gleh. Aci neueu tanyoe na gleh-gleh bak ék, ci neueu. Neubeudôh beungoh ban beungoh, hai mi meutuwah, neubeudôh beungoh bèk neurah-rah muka ilèe, neujak neudong bak kaca, bak peue kheun tualet. Neueu bak kaca, neueu bak mata, nyang meutumpôk kuneng bak binéh mata, nyan kon méuh. Ata nyang meutumpôk kuneng nyan geuboh nan ék mata. Alèh nyan dimiyueb mata geupeugöt hidong lé Allah, nyan lam hidong nyan pih na ék. Nyang lam mata geuboh nan ék mata. Meunyoe lam hidong geuboh nan ék idong. Dimiyueb idong na babah. Lam babah na igoe, bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Nyang keujeuet bak igoe nyan pih meunyan kuneng, meunyan campli hana göt céh, inan meulhat. Di sampéng babah geupeugöt punyueng, Tuhan, nyoe tatulok aneuk geutik, tagok-gok, tapeuteubiet lagèe oli Top One teubiet. Geuboh nan ék punggong ureueng awai that. Geupreh gok thom nyoe hanjeuet. Lam punyueng geuboh nan ék punyueng, bèk ék punggong ilèe. Ha, aci neueu nyoe pat na ék punyueng, pat na lam babah na ék igoe, dimiyueb babah na keueng, dimiyueb keueng na takue, bak takue pih na ék, tataeu sigoe-goe ka lagèe pliek meunan kan? Ha, geuboh nan ék takue, dimiyueb takue na dada, sampéng dada na geutiek, lam geutiek tataeu pih lagèe pliek itam, geuboh nan ék geutiek, bak ujong geutiek na sapai, bak ujong sapai na jaroe, bak ujong jaroe na ukèe, inan pih na ék, geuboh nan ék ukèe. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat, lam pusat taeu pih na ék, geuboh nan ék pusat, dari pusat tapeutreun rak likot, bèk rak keueng. Taputa u likot na keuieng, dimiyueb keuieng na punggong, di dalam pih na ék, geuboh nan ék... Hai cit ka ék punggong, mandum neupeugah ék pusat lom. Hinan pih na ék neu. Alèh nyan bak lipat gaki, hinan pih na ék, ék kalang, keudeh bak ujong gaki na ukèe lom kan? Ha, na nyang ka lewat nyan, bèk tapeugah lé nyan. Sama-sama ka tateupeue mandum. Keudeh bak ujong gaki na ukèe, bak ujong ukèe pih na ék lom. Meunyoe meunan na gleh-gleh dah. Tapeugleh ék mata, meulipéh ék idong, tapeugleh ék idong, meulipéh mata, meulabu ék punyueng, tapeugleh ék punyueng, meulabu ék igoe, tauet ék igoe, meulabu ék takue, tapeugleh ék takue, meulipéh ék geutiek, tapeugleh ék geutiek, meulabu ék ukèe, tapeugleh ék ukèe, meulabu ék pusat, tapeugleh ék pusat, meulabu ék punggong. Maka Allah Taala ci neueu ubena kitab, watèe talop ubena kitab bak phon-phon geupeugöt bab meusuci. Keupeue? Supaya geukirém ié lé Allah ngat tatu'oh peusuci droe, tawoe bak Allah. Maka ureueng watèe maté singoh, nyang watèe maté ureueng lam kubu, nyan kan geupeugleh mandum. Geuculok lam idong, geupeugleh idong, geucok ija, geuculek lam punyueng, geuuet lam babah, geupeugleh ék mata, geupeugleh lam geutiek, geupeugleh mandum ék ukèe. Keupeue? Kareuna tanyoe taneuk minah dari donya, taneuk woe u nanggroe nyang keukal ba. Nyan. Maka Nabi Allah Adam geupeutreun u donya. Watèe geupeutreun u donya, Nabi Adam geupeutreun di India, Siti Hawa geupeutreun di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Kareuna ureueng jak u Arab nyan geupeutreun di Jeddah. Jeddah nyan bandar udara, meunyoe ikheun lawét nyoe peue ikheun Polonia meunyoe basa geutanyoe. Ha, kan? Nyang teumpat treun-treun kapai nyan, Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Bahasa Arab, jiddatun, nenek perempuan. Mayeuek basa geutanyoe. Nyan keuh bak geupeutreun nek inong teuh. Jeddah. Rupanya beudôh Nabi Allah Adam jak seutôt Siti Hawa, cukôp hék jak seutôt ngon. Kiban han hék, geuneuk telepon hana sinyal. Pane tiang Telkomsel watèe nyan. Geuneuk inbox han tamong, BBM han jeuet, ngon len hana meupat len watèe nyan. Ngon peue lé kheun WhatsApp. Ngon nyan pih han tamong, hana sapeue, geuneuk tanyong bak ureueng RBT soe teumarit geuh nyan dua geuh barô. Beudôh Nabi Adam jak keunoe meuploh-ploh thon, jak keudeh, ék ateueh bukét nyoe, ék ateueh bukét jéh, sehingga meutrok teuh bak saboh teumpat. Watèe trok bak saboh teumpat padang, na bukét manyang, geuék inan. Jak dong. Watèe geuék ateueh bukét manyang nyan, deuh geukalon wiyuneun keudeh mandum. Rupanya deuh Siti Hawa ideh. Meugeuhôi jeuet. Nyan keuh bukét geuboh nan Jabal Jabal Rahmah di Arab. Nyang ureuëng teutrok keunan lôn kalon nyang inan foto-foto mandum. Nyang hana lakoe lakée lakoe, na ureuëng inong na geujodoh. Ya kan? Di ureuëng agam nyang hana jodoh lakée beuna jodoh, nyang ka lheueh na saboh lakée tamah tang nyan. Nyang ladôm trok keunan meutulak-tulak doa ngon peurumoh, di peurumoh, "Ya Allah, Teungku, lakoe lôn bék lé geumeukawen laén." Di lakoe, "Ya Allah, neubi beumeutamah saboh teuk." Meutulak-tulak doa-doa geuh. Lheueh soe meunang, om. Aku kalon keu Siti Hawa keudeh beudôh Nabi Allah Adam treun keudeh jak meureumpok. Nyan bak meureumpok nyan geuboh nan padang Arafah di Arab. Nyang keujeuet ureuëng jak haji wukuf inan. Piôh inan. Al-Hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Ureuëng nyang hana wukuf di Arafah nyan hana geuboh nan haji. Nyang keujeuet beda ngon umrah. Umrah hana haji Arafah nyan. Hana wukuf. Hana rhom jumarah, hana beureumalam di Mina nyang ureuëng jak umrah kan. Jadi nyan meureumpok lé Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watée ka meureumpok engku ka keuh bak babah sabe-sabe Nabi Adam hana pike laén. Bak babah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, oh Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin. Sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon ka rugoe kamoe, ya Allah. Lheueh treun u donya rugoe lheueh, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah. Hana pre-pre lakée amphon. Bak saboh watée, meunurot saboh riwayat, neukheun lé Nabi Allah Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyang watée kheun beureukat Muhammad, meunyoe bahasa geutanyoe, Teungku, Allah teukeujot geuh. Tapi pane teukeujot Allah kan? Meunyoe bahasa geutanyoe, neukheun neujaweueb lé Allah, "Hai Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi gata gohlom lôn peugét, kheun Allah. Pat taturi Muhammad nyan gohlom lôn peugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Bak watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Cit deungoe mi biôk nyoe, teungoh tapeugah serius, kadang hana serius lé. Rupanya watée geupeugét Nabi Allah Adam, "Fayanfukhu min ruhi," geupruh roh. Watée geupruh roh Nabi Allah Adam, "wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam, "lôn beuet ulée, ya Allah." Watée pruh roh, watée ka icok roh bak dada, keunoe bruk meucunggok ulée, meujungkat ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," ya Allah. Lôn kalon bak tiang aras. Nyan, watée meubeuet ulée geukalon bak tiang aras. Nan teupat tiang aras? Nyang keu bak langét keutujoh. Langét keutujoh nan teupat. Nyang keu ateueh langét keunam. Langét keunam di ateueh langét keulimong, langét keulimong paih ateueh langét keupeuet. Langét keupeuet nyang keu ateueh langét keulhèe. Langét keulhèe ateueh langét keudua. Langét keudua ateueh langét keusa. Langét keusa paih ateueh ulée. Neu-eu ju keudeh. Rupanya bak tiang aras nyan maktuban kheun Nabi Adam, meutuléh inan. Rata meukeulileng meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Neukheun lé Nabi Adam, "Nyan ya Allah Tuhanku, meunyoe kon mulia Muhammad nyan, pakon teuh nan droeneuh nan Muhammad meutuléh ya Allah?" Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon kamoe ya Allah. Geujaweueb lé Nabi Adam, geujaweueb lé Allah bak Nabi Adam, "Shadaqta ya Adam." Beutôi gata Adam, beutôi, beutôi. Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nah, ngon beureukat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan ngon beureukat Maulud malam nyoe, sama-sama neukheun amin jinoe. Tameudoa. Ngon beureukat taperingati Maulud, ngon beureukat Ka'bah Baitullah, beureukat Madinah Munawwarah, tameulakée bak Allah Taala beugeupeuamphon desya. Nyang malam nyoe nyang ka hadir nyoe tameulakée istimewa that-that beugeupeuamphon desya lam kawan nyoe ureuëng nyang le that desya ngon Allah. Beugeupeuamphon desya nyang peurtama that-that, ya Allah, neupeuamphon desya beugleh, neupeuamphon desya tukang dakwah. Ka hana soe kheun amin. Dan beugeupeuamphon desya ureuëng deungoe dakwah. Nyan barô ramé ureuëng kheun. Dan beugeupeuamphon desya mandum-mandum, teumasok panitia dakwah, ya kan? Ureuëng parkir nyang jaga parkir bak dakwah mandum ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, beureukat Nabi Muhammad, maka nyoe saboh keuleubehan. Nabi Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ka, nyoe ka saboh keuleubehan Nabi Muhammad. Alèh nyan keuleubihan geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ya kan? Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe cukup luar biasa. Ci neuh keuleubihan. Na tom neudeungoe ikheun bak lagu bak meulasah teuseupôt lheueh azan. Biasa bak tanyoe lagèe nyan lheueh azan. Dang preh ureueng. Beda azan bak tanyoe ngon Arab. Arab hana göt azan. Ilôn ka dua goe leupah u Arab neubi lé Allah, 2014 roh jih lôn jak haji u Arab. Alèh nyan baroesa lôn jak umrah. Lôn deungoe di Meukah, lôn deungoe di Madinah, hawa lôn keumeung deungoe azan beugöt sigoe. Hana göt azan. Boh luhô, boh asam. Nyan jan kon kam pikiran, peue ék roh ita ikheun. Asyhadu anna Muhammada. Sangka peue ék jeuet ilam. Hana göt azan, tapi ureueng peunoh meuseujid. Han lôt. Meunyoe ka azan lagak that bak tanyoe. Bak tanyoe bak meulasah-meulasah teuseupôt, nyan lagak-lagak tu teuazan. Hayya 'alas shalah. Bèk neueu tulông. Hayya 'alas shalah. Nyan meunyoe tajak ngon Honda, tagah Honda inoe ka trok u Saré keudeh galo habéh. Meunyoe keu azan lagak that, tapi lhèe meulasah. Nyang ka hék gata-gata geutarek seulaweuet lom. Lhèe lagi na meulasah. Meunyoe na lhèe, meunyoe sidroe. Na nyang pernah sidroe lagi meulasah, geupeugah lom mami, "Saf, rapat dan tepat." Padahai likot murung that. Na nyang pernah ureueng tuha-tuha lhèe-lhèe gugum baca doa, amin, bak mi lom, geuculok lé mi keudeh. Amin, ngon takot ramé. Gum seulaweuet na pernah di daerah keudeh Meulaboh kamoe jak. Pike kok ramé, mandum lhèe geulam dasah. Sidroe geubaca doa ilikot, amin, lhèe meutumpok geuduek. Nyan, nyan, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah tadi. Patah dah. Gob-gob ka tuwoe. Keuleubihan geutanyoe umat Muhammad, keuleubihan geutanyoe umat Muhammad, watèe lheueh seumayang ikheun bak seulaweuet meunoe ikheun. Ikheun bak kasidah. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka keu apui tudong hana neuingat Nabi Muhammad umat geumita. Keuneuk ikheun kan? Meunyoe meunan seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Nah, tu. Jadi, geutanyoe keuleubihan umat Muhammad, adak tamong nuraka, mantong na harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Keu paleng kureueng tagantung droe teuh bak harapan nyan ju. Bak harapan geujak cok. Meunyoe dup-dup geutanyoe uroe nyoe sang meunurot hi teuh kan, meunyoe hi geutanyoe nyoe dup-dup imam malam geutanyoe nyoe sang, meunyoe keu nuraka cit yakin ditamong, cit tamong. Ha, kan? Umat teungku, adak teungku pih tamong sang meunurot hi. Nah, kan? Jareueng that-that ureueng nyang hana tamong. Tapi adak tamong nyang taharap lé geutanyoe beuteubiet. Beugeujak cok Nabi Muhammad. Jadi umat Nabi laén hana teubiet lam nuraka. Lheueh tamong nuraka peugah kem, ju di dalam. Tanyoe umat Muhammad na harapan teubiet, tapi barô teubiet, nyan, ci deungoe barô teubiet. Beuna dua macam bak geutanyoe. Meunyoe na dua macam, nyan na harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Nyang peurtama beuna bak geutanyoe iman. Sabab neukheun lé Nabi, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai sidroe ureueng, artinya han tinggai sabe-sabe lam nuraka. "Man kana misqala zarrah minal iman," ureueng nyang na bacut iman. Meunyoe meunan peue theun iman nyang kana. Peue ata iman Teungku? Amantu billah. Patéh keu Allah. Beupatéh Allah nyan na. Keu masalah hana neuseumayang hom neuh. Tapi beupatéh keu Tuhan. Paleng kureueng ikheun lé gob hana seumayang droeneuh. Ikèe hana, oh, hana seumayang. Puasa, puasa pih kuteun di ikèe, maté ku nyoe kupuasa. Hana neuboh-boh jakeuet, ho kubuet keu gob, kèe keudroe ku han sép. Mai droeneuh kiban lé ka, ho peue kiban-kiban. Tuhan patéh, kèe Tuhan patéh. Di dunia ilèe ka jeuet. Keu Tuhan bèk balek-balek. Beupatéh nyan, nyan iman. Patéh keu Nabi Muhammad. Itanyong lé ureueng na khauri mulod droe, kèe na khauri, peue khauri-khauri nyang na droe awak nyan ungut sagai. Man na meuseuleuweue-seuleuweue, na meuseuleuweue-seuleuweue droe keu Muhammad. Man na patéh droe Nabi, droe na soe Nabi, ikèe Nabi, Nabi Muhammad. Teutap Nabi Muhammad kèe. Man khauri mulod, hai khauri, hai khauri kèe. Man neupajoh khauri neutem, kèe nyan, kui kèe ata khauri nyang penting kan. Nyang keu Nabi Muhammad beuyakin nyan iman. Geukheun amantu bir rasul. Meuiman keu malaikat, nyang keu nyan sagai peuteun. Nyan harapan geujak cok di Nabi Muhammad. Teuma meunoe nyang tapeuteun iman nyan nyang na iman, meunyoe hana iman, peue tapeuteun? Iman meulimong dan meukeuphon dan peue tapeuteun? Ya kan? Nyan keuh lagèe tanyoe jak bak rumoh ureueng kaya, tapeuyö ureueng kaya, meunyoe tapeuyö ureueng kaya teungku ngon gasien, nyan na makna tapeuyö. Tapeugah bak ureueng kaya nyan meunyoe gasien droeneuh singoh neupreh, beupayah neuéh u, payah neukueh lueng. Nyan cukôp yö keu ureueng kaya teungku, nyan han teungeut malam meunyoe nyan tapeuyö. Tapi meunyoe tajak u rumoh ureueng gasien nyan tajak peuyö. Taba susu-susu, taba takat-takat, tapeugah, nyan meunyoe singoh payah neukeureuja éh u, geukheun peue singoh, cit ka uroe nyoe buet u nyan geutôt. Pane yö, maka rugoe saka ngon susu mantong nyan. Meunyoe meunan teungku ci neueu saboh cuntoh. Sidroe ureueng ipok lé moto teungku, brum, ipok lé moto ulèe, geuyue ban moto jigiléng, geuyue moto beureutoh ulèe meuhambo utak. Sidroe teuk ureueng ipok lé moto ulèe, geuyue ban moto ulèe, geukapiek meunan ka lipék, tapi hana meuhambo utak. Rupanya seutôt yue ban moto, ban saboh nyan hana, ho utak, ho utak. Rupanya telepon u gampông, "Pak Geuchik, sang nyoe rakyat droeneuh nyang pat ka ipok moto ulèe ka beureutoh ka piek, tapi hana utak aneh." Geutôi Pak Geuchik, "Memang hana utak awai kon jih." Cit meuutak that. Meunyoe meunan nyang meuhambo utak, nyang na utak, nyang hana utak peue meuhambo. Nyang tapeuseulamat iman, nyang na iman, nyang hana iman peue ata tapeuseulamat. Iman wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsih, wahdaniyah, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, trok bak mutakallimun keudeh. Nyan ata nyan peuteun ata ka na. Meunyoe ka lheueh meukeupon, peue ata na peuteun. Meunyoe meunan nyoe modal peurtama geutanyoe geujak cok lam nuraka. Nyang keudua, barô geujak cok geutanyoe lé Nabi teuh lam nuraka, beuna bak geutanyoe Islam. Nyan Islam bèk gadôh. Peuteun Islam beukong. Beubangga teuh ngon Islam. Geutanyoe uroe nyoe han bangga lé ureueng ngon Islam. Meusi ureueng pakaian beumeu-Islam malèe. Aneuk miet muda tayue jak bak undangan, yue sôk tupi, pakèk jakrong, maté mai jijak. Ladôm na ureueng geusôk siluweue, siluweue li bajèe-bajèe oblong, pakèk tupi, cok lé ngon bluet, peusôk tupi, geucok tupi, pinah bèk ka peusôk-peusôk, ai kheun teungku ndeuek. Teuh kheun teungku malèe, geupuji takheun aneuk bajeueng. Puji takheun kaplat. Entah kheun teungku malèe, di teungku cit pakaian ureueng Islam. Ata uroe nyoe tanyoe neueu malèe teuh ata awai. Contoh nyang paleng toe mi, ci neueu mantong, ha. Ureueng Aceh jameun geuseugot ôk ureueng agam, ureueng agam seugot ôk, iji na lhèe dua macam cara seugot ôk nyan ureueng agam. Geuseugot ôk dari uneun keudeh geusebeng wie. Atawa na sidroe teuk dari wie geusebeng uneun, ka meunan seugot ôk. Nyan seugot ôk ureueng agam. Di ureueng inong ngak bèk saban ngon ureueng agam, geuplah teungoh. Geuplah teungoh geuikau likot, ka meunan ureueng inong seugot ôk. Watèe meugutèe geuseugot dari likot nyan keunoe ukeue. Aci neueu watèe rayeuk aneuk-aneuk miet lawét nyoe, na itueng lom beulagèe yah. Watèe seugot ôk uneun kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong bak teungoh meunoe cot. Seupôt aliran. Iseugot ôk dari likot keunoe ukeue. Meubalek hai tueng beuhi yah. Meunyoe hi yah hi malèe. Maka Nabi Muhammad nèk-nèk geutakheun, Abu Chik geutakheun. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, boh até Aminah, mak geuh Aminah, nèk geuh Abdul Muttalib, nèk nong geuh bak mayeuek geuh Fatimah. Takheun bana keuluwarga, beutakheun. Tapi aneuk muda nyoe beu kheun, "Hai, Ibrahim, Ibrahim bin Hasan." Tu'ôt bèk asa-asa anda beu Ibrahim, Ibrahim mantong tumbok ngon eu ma. Bèk kheun-kheun nan yah kèe, ya, bèk takheun nan yah. Malèe nan yah. Peue yah nyang tok-tok kheun-kheun nan yah gob. Nyan beungéh keunan nyan. Padahai beumeu-Islam. Islam beubangga. Kafé kok bangga ngon kafé nyan. Kafé jatah tamong nuraka, tapi bangga. Meusi main bola kafé, tum blum ipeulop lé kafé. Nyan meunyoe na taloe takue palang salib, icok icom. Icom palang salib. Padahai jih jatah tamong nuraka hana teubiet. Meunyoe hana takue bak takue nyan, ipeugét lambang jih, syap, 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 ipalang bak badan. Eu keudeh u langét peugét palang laju. Nyan gamba palang salib nyan, eu kafé. Bangga jih ngon kafé. Tanyoe ureuëng Islam han bangga. Aci neueu contoh. Di kafé watée neujak bak gereja mandum tuléh kan, Gereja Protestan Kristiani, meusti kan Kristen ituléh lom Kristen, Buddha ituléh, Kristen macam tu ituléh kan. Aneuh. Itanyoe ureuëng Islam uroe nyoe na beuhe teuh lagée. Dinoe di Aceh Teungku, aliran jameun, nyoe meuceukat keu jameun, aliran dua boh toh aliran di Aceh. Ahli Sunnah wal Jamaah nyoe nyang diakui lé pemerintah, Ahli Sunnah wal Jamaah ngon Muhammadiyah, kan nyan sagai. Ha, nyan dua nyan, nyan dua macam sagai aliran jameun, hana si jinoe, jinoe meukupruk lahé aliran. Jinoe kan na Gafatar di Aceh, na Wahabi di Aceh, na Syiah di Aceh, na Ahmadiyah di Aceh, na Muhammadiyah. Yôh jameun dua macam sagai, Muhammadiyah ngon Ahli Sunnah. Tapi bak sampoe uroe nyoe hana göt nyan. Muhammadiyah ngon Ahli Sunnah wal Jamaah na göt? Hana. Itanyoe nyang Ahli Sunnah wal Jamaah lagée nyoe watée mulod tasi leumo-leumo tau keu khauri ubé raya. Di awak Muhammadiyah han jeuet khauri jih. Nyang barô Muhammadiyah galom Muhammad tayée. Geutak le lam Muhammad di Aceh, Muhammad Ramli, Muhammad Syafi'i kadang. Na nyang han jeuet meuseumayang tu. Tapi ci neueu, awak Muhammadiyah ituléh meusi bak rumoh sikula, SMP Muhammadiyah, SMA Muhammadiyah, meunyoe meuseujid ituléh, Masjid Muhammadiyah ituléh. Hana patéh, neuseutôt lôn, lôn ba, lôn peuleumah. Meutuléh. Di Kuala Simpang Ubé Raya meutuléh bak masjid, Masjid Muhammadiyah. Ituléh kok. Itanyoe nyang Ahli Sunnah wal Jamaah cukup ramé, na tom tatuléh. Nyoe inoe gampông nyoe na meutuléh Meunasah Raya Rubée Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, pat cukup neukalon. Hana. Bak-bak meuseujid hana tatuléh. Gara-gara hana tatuléh, bak ujong icok lé kok. Mangso lé ureuëng, icok tu, nyang ka icok na lé kok. Neueu meuseujid Banda Aceh, kan keubanggaan ureuëng Aceh. Ubé na ureuëng Aceh nyan meuseujid nyang paleng hayeue bak geutanyoe kan, nyang tabangga-bangga lé nyoe. Tapi teumeung cok lé gob, uroe nyan kon, uroe nyan kon, uroe jih kon, taraweh lapan meuseujid Banda Aceh. Khutubah Jumat hana ulang. Watée lheueh seumayang hana lé meudoa. Watée suboh ka hana lé kunut. Meuseujid Banda Aceh. Uroe nyan na nyang padum ka karab bèk sithon ngon ureuëng likot. Beudôh ubé na ureuëng dayah-dayah, abu-abu mandum, jak lakée ateueh pulang meuseujid Banda Aceh. Ya kan? Ka talakée lakée pulang. Meunyoe muphom lakée pulang, nyan ka lheueh icok gob. Meunyoe hana icok gob, peue lakée pulang. Meunyoe meunan dum meuseujid Banda Aceh iteumeung cok lé gob, paki meulasah geutanyoe nyang na di Rubée Raya nyoe. Cit ka lheueh tajok lé keu gob, hai tu. Nyoe, tanyoe ka lheueh tajok, hai tu keu gob. Hai pat lé mungken tajok keu gob teungku, nyoe ci neueu, watée suboh hana ureuëng. Watée suboh hana ureuëng ka lagée peugah pengumuman, pengumuman meulasah hana pakai suboh nyoe, soe nyang pakai, pakai aju. Tantang keu meunan boh. Meuseujid lagée apa nyan? Meunyoe na meugrib ureuëng azan, "Hayya 'alas shalah," na ureuëng limong geuseumayang. Isya teuk na lhée, geusuboh jih le tan. Meunyoe nyan na ureuëng jak suboh, "Hayya 'alal falah." Nyang keujeuet baroesa kan kareuna le niet ureuëng jak suboh. Watée geulheueh meuseujid baroesa Tuhan geubri geumpa kan suboh. Daripada meuseujid kosong keudroe geulheueh ju meuseujid. Hana soe tueng teuh suboh. Nyan, nyoe keu tanda. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geutanyoe Islam beubangga deungon Islam. Bila peureulée bak-bak rumoh tatuléh rumah orang Islam. Nyang bak KTP keunan meutuléh nyan. Bak KTP watée neueu nan kan dituléh nama Nurhayati watée kan. Nurhayati bin Muhammad Taib, tanggal lahir tanggal 19 buleuen 7, 1988, alamat Gampông Raya Rubée, ileumu agama Islam. Keunan meutuléh nyan. Ha. Nyang laén kan ku tuka laju nyan. Nyang meutuléh agama Islam nyan bék tuka-tuka, nyan bék li nyan. Bék li-li nyan. Laén bila peureulée balek laju.